Waray nan, so for today's video, adi ngayan ako han amon uma, ngan yana, an akon bubuhaton is maglulukad kami han amon lubi kay nagkukupras kami. So, an akon ngayan upod, adi ngayan an akon upod, hi Jamaica. Adi ngayan an akon umangkon, ngan adi gihap an akon usa nga umangkon. Adto hiya nagliliningkod. Ngan, makikita niyo, adi ngayan an amon burukaon pa nga lubi, ngan adi gihap didi an gimbuka na, tapos amon ito hiya gimbulad la, waray na namon hiya luoni. So, an amon yana bubuhaton is maglulukad kami. So, let's go! Mga kawaraynon, in maglulukad na kami han amon lubi. So, adi ngayan didi. So, amo ngayan ini, mga kawaraynon, an akon ginbubuhat dara kay ginpapaglukad ak ni Papa kay hiya in nalilibang para amo nga ako la anay an kumada para magtrabaho. Baga diri man gud makuri na trabahoon, in gintapos ko na la an lukaron kay para sunod an iba, pag nagbulad na, in diri na gud kaduro na trabahoon ni Papa, lalo na yana nga diri gud man ak masyado nga nakakabulig ha iya kay may-ada man ak mga trabahoon ha eskwelahan. So, adto ngayan, mga kawaraynon, baga nalilipay la ak kay may-ada ko usa nga mga nagkikita gihap ha akon mga content, and nalilipay daw hiya kay na-inspire daw hiya nga gusto gihap niya magsugad ha ak nga maghimo hin content, pero naawod hiya. So, para ha akon, in that point nga maawod hiya, and diri dapat hiya maawod, lalo na pagka maupay naman it im maidudulot ha mga nagkikita kay baga na-inspire gihap iton nga mag-boost it ira confidence nga diri dapat maawod, lalo na kapag maupay it ginhihimo. So, amo la ngayan adto, mga kawaraynon. Comment, like, and share, and pa-follow na la po. Damo nga salamat ha iyo. Bye-bye!